warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma fasalli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Kaum muslimin dan muslimat, jamaah subuh yang sama-sama dimuliakan dan dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rimunri purata passilennerengngi berejamaah subuta, naiyalai syarat tudang-tudang cinakka nampe untuk mengikuti acara selanjutnya, yaitu tausiah subuh atau ceramah subuh yang sekira-kira akan mengantarkan kita semua sampai ke titik duha, lalu kemudian kita melaksanakan salat sunnah duha juga dalam keadaan berjamaah. Mudah-mudahan ibadah-ibadah sunnah yang kita lakukan pada siang hari ini, insya Allah, ziyadatul khair, selalu menambah kebaikan. Nasaba iyaro idi rupa tauwe iyakkattai maraja tuo ri lebe'na iyahewe tanae, degaga laing simata ilellung, iyanaritu barakka bawang simata-mata. Banyak orang yang kaya tapi kekayaannya tidak berberkah. Maega tau matanre paddissengenna, naiyakia de'na mabarakka. Kemudian maega tau matanre pangka'na, naiyakia de' naipabbarakkai ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro idi isappa engka paddissengetta cedde, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Engka pappidalle hallala'na Puang Allah Ta'ala lao rikkeng maneng, napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka cedde jabatan nawerekki, naamanahkan Puang Allah Ta'ala lao ri ikkeng maneng, napabbarakkai Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Iyammiro bawang yakkattai, degaga laing. Lanri makkuannanaro, sebagai tanda rasa syukur lao ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala, de paja-pajanna iyaro ipuada kalimat alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Makkibettuangi makkeda iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala engka mupi maddibola ri watakkaleta. Jadi tasseddie rupa tau narekko engka mupi tu napuada kalima alhamdulillah, itu berarti makkeda iyaro pappinyamenna Puang Allah Ta'ala engka mupi maddibola ri watakkaleta. Naiyakia maega tau elo puadai kalima alhamdulillah, naiyakia de'na naulle puada iyaro, magai nasaba sininna pappinyamenna Puang Allah Ta'ala pura manenni nacabu. Iyatu passabarenna narekko engka tau mate, na engka pengumuman ri masigi'e, na riangkalinga iyaro denre pengumumangnge, tania alhamdulillah ibaca, naiyakia inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aga bettuanna iyaro? Makkibettuangi makkeda cappu'ni pappinyamenna Puang Allah Ta'ala nataroi ri seddie ata, iyanaro ibacangi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sininna pappinyamenna taroi Puang Allah Ta'ala ri watakkalena, nalani parimeng Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Mangapekki bacai alhamdulillah. Kemudian yang kedua, sebagai umat pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tenriallupaiwi massalawa enrengnge pappasalama lao ri pangulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu salawatta identitas iyatu. Iyatu salawa'e iyakkalebarakengngi kartu sebagai kartu penduduk iyatu salawatta. Tasseddie rupa tau de' niakui sebagai warga negara Indonesia narekko de'gaga kartu penduduk nabolai. Elokki mendaftar mantaji PNS, wajib hukumnya ada kartu penduduk. Elokki mendaftar haji, wajib adanya kartu penduduk. Elokki mattama ri bandarae untuk melakukan musafir perjalanan salai kampotta, wajib ada kartu penduduk. Iyanaro kartu pendudukta iyahewe sebagai pappasulle makkeda ummakku iyae. Magai? Nasaba mangapeki massalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyaro salawatta, iyanaro kartu identitasta. Iye, setiap hari kita mengucapkan kalimat salawat, paling minimal lima kali sehari semalam ri wettutta massempajang. Iyanatu umma selleng malebbi engka maneng hadere, narekko massempajakki, termasuk bacaan yang wajib dalam salat itu adalah salawat. Ri wettutta mattahiya ri munri, ri wettunna ibaca asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, lettu cappa'na. Iyanaro sewwa kata-kata iyare'ga kalima sebagai kartu identitassa sarekkuammengngi naissekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri esso ri munrinna. Nasaba magai, de'gaga laing riakkattai massalawa lao ri Nabitta, passangadi syafaatnami bawang. Jangan sampai iyaro denre makkeda Nabitta matu ri padang mahsyar, "E sininna ummakku, masseddi manekko ri padang mahsyar." Eloi risseng makkeda tegai umma'na Nabitta Adam, tegai umma'na Nabitta Idris, tegai umma'na Nabitta Musa, tegai umma'na Nabitta Isa. Masseddi manenni tauwe, natiwi maneng kartu identitasna. Engka tonaro mai pole mengaku makkeda, "Iya umma pole ri Nabitta, ummatta e Muhammad, ummatta e Muhammad." Naiyakia ero pangulutta Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, de' nangakuiki sebagai umma, magai? Nasaba de' naengka tamassalawa lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyatu salawatta, stempelta iyatu ri watakkaleta, lanri makkuannanaro mangapeki massalawa. Jamaah subuh yang sama-sama dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Insya Allah, sesuai dengan amanah yang disampaikan oleh Ketua Seksi Ibadah dan Dakwah, bahwa pembahasan kita subuh kali ini adalah berjudul Menuju Insan Kamil. Jadi engka tu yaseng Haji Kamil, manianna masigi e maittani mate. Haji Kamil. Iyae judulna iyahewe Menuju Insan Kamil. Narekko ibahas iyaro insan kamil, ada dua kata. Pertama adalah insan, yang kedua adalah kamil. Insan adalah manusia, kamil adalah sempurna. Jadi, insan kamil berarti menuju manusia sempurna atau menuju manusia paripurna. Iyanaro yaseng insan kamil. Na iyakia umma selleng malebbi engka maneng hadere, perkataan insan, annas, al-bashar, sebenarnya pada dasarnya semua berarti manusia. Jadi narekko mabbacaki Akorang, naluru talolongeng iyaro denre baca, "Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakumul ladzi khalaqakum walladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Ataukah mabbacaki, "Qul innama ana basyarum mislukum yuha." Yarega mabbacaki, "Wal asri innal insana lafi khusr." Jadi an-nas, al-bashar, kemudian al-insan pada dasarnya artinya hanya satu, yaitu manusia. Nah, iyakiya fungsina bedai. Beda fungsina. Fungsi an-nas dengan al-bashar dan al-insan menurut tafsir Al-Jalalain itu beda. Iya, engka tu tafsir Jalalain yang dikarang oleh Jalaluddin As-Suyuti dengan Al-Jalaluddin Al-Mahalli. Beda pengertianna, tapi dasar artinya hanya satu, manusia. Narekko makkeda Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala ko ri lalenna Akorang malebbi'e dalam surah An-Nisa ayat 1, "Ya ayyuhan nasu ttaqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batsa minhuma rijalan katsira wa nisaa wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana alaikum raqiba." Surah An-Nisa ayat 1. Fungsina iyahewe makkeda iyaro rupa tauwe adalah merupakan makhluk sosial. Makhluk sosial. Aga bettuanna? Bahwa manusia itu membutuhkan orang lain. De' naulle iyatu sukku tasseddie jama-jamang narekko de' gaga pihak kedua, pihak ketiga yang terlibat di dalamnya. Pada-padanna iyahewe masigitta, terbentuk satu kepengurusan yang sangat kokoh. Ada ketua umum, ada ketua satu, ada ketua dua, ada sekretaris umum, ada sekretaris satu, dan seterusnya. Ada bendahara umum, ada pembantu bendahara, dan seksi-seksi. De' naulle iyahewe terbangun seddie organisasi kalau hanya satu orang yang harus berkuasa di situ, Pak. Magai? Nasaba kita butuh pemikiran. Kita butuh pemikiran, kita butuh tindakan, kita butuh tenaga orang lain. Nah, oleh karena itu, umma selleng malebbi engka maneng hadere, iyaro Nabitta Adam ri wettunna pura ipantaji ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Sukku ancajingenna Nabitta Adam alaihissalam. Naiyakia engka barang iyaro denre nabolai Nabitta Adam alaihissalam. Tungke-tungke subu tuo iyaro barangnge. Lebbi marioloi moto iyaro barangnge daripada Nabitta Adam. Makkutana Nabitta Adam makkeda, "Iyahe barangnge aga gunana iyae? Elo iyaga iyae barangnge?" Nalebbi rioloi moto daripada punnana barang. Iye, lebbi rioloi moto dari punnana barang, daripada punnana barang. Makkeda Nabitta Adam, "Eh Puang, iyae barangnge elo iyaga iyae, aga akkegunanna iyahewe? Aga akkegunanna iyahewe?" Makkutana Nabitta Adam, pusingi Nabitta Adam. Jadi iyatu tasseddie kallolo narekko narapi'ni wettunna ipakkalepu sewwa tau, na de'pa naipakkalepu, masessa iyatu. Masessai, pasti masessai. Iyare'ga seddi duda namate bainena, masessai iyatu dudae, masessai, pasti masessai. Nasaba engka barang nabolai, tuli nasappai abiasangenna. Iyare'ga engka janda namate lakkainna, masessa iyatu. Masessai, pasti masessa. Magai? Nasaba engka barang napantaji Puang Allah Ta'ala ri watakkalena, tuli nasappai abiasangenna. Iyanaro naipantajiwi bali-balingenna. Makkedani Puang Allah Ta'ala, "Wa khalaqa minha zaujaha." Iyanaro naipantaji aro denre balinna barangnge. Mompo'ni neneta ritellae Sitti Hawa. Na ri wettunna mompo neneta iyaro denre Sitti Hawa, tappa manyameng nyawana pangulukkeng Nabitta Adam, nasaba ternyata iyaro denre abbali-balingenna iyaro denre barangnge napaompoi Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Massau nyawana. Jaji tasseddi kallolo narekko mallele ampotini, elo'ni tu makkittello. Iyakkalebarakei manu, namallele ampotini iyatu, palaoni agagae. Aja'na tatahang iyatu agagae narekko engka maka wedding ipalao, pada pale'-pale'mi ipalaoni. Magai nasaba masessa iyatu. Makkulebba iya umma selleng malebbi engka meneng hadere, kembali kepada permasalahan bahwa ternyata manusia adalah makhluk sosial yang membutuhkan orang lain. Tapi nedding ini engka tu abbali-balingetta maneng. Siwennimi bawang nasalai menre Juppandang, mabbenni ri ase. Liwe sessata ri munri. Masessaki ri munri. Bayangkan. Ataukah dalam salah satu kantor, ri tasseddie kantoro, jama-jamanna iya mattomi ro bawang makketi, makketi suro, makketi suro, makketi suro. Na narapi wettunna iyaro denre engka suro elo iketi, na de igaga hadir iyaro lapung tau, pasti masessaki. Tega iya sillau iyanu, na de sigaga mompo, na engka suro elo iketi. Iyarega ibaratna dalam satu organisasi bendahara, naparellu tauwe melli aga-aga mabbalanca, naluru de igaga bendaharae, masessai ketuae, masessai sekretaris e, de naulle jalang, magai nasaba salah satu orang yang dibutuhkan ternyata de igaga koro. Itulah yang namanya makhluk sosial. Kemudian, yang kedua, al-bashar. Al-bashar. Pengertian al-bashar juga manusia. Basharun, manusia. Dalam Al-Quran, surah Al-Kahfi ayat 110, makkedai Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innama ana basyarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid, faman kana yarju liqa'a rabbi falya'mal amalan saliha wa la yusyrik bi ibadati rabbihi ahada." Qul, puadai Muhammad, "Innama ana basyarum," bahwa sesungguhnya saya ini adalah manusia biasa. Puadai Muhammad, napodangi, ripodangi ri Puang Allah Ta'ala makkada, "E Muhammad, tapodangi umma'mu, podangi atakku, ana basyarung, saya itu adalah manusia biasa." Tegai riaseng manusia biasa? Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narapi wettunna manre, manre malupu. Malupui Nabitta lao manre, manusia biasa. Madekkai Nabitta minungi, manusia biasa. Narapi wettunna mallaibine Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawing. Tapi aja tapapada-padai. Makkeda iyaro Nabitta narekko malupui, lo manre, narekko madekkai, lo minung. Kalau dia butuh kebutuhan biologis, dia berhubungan suami istri. Di sisi itu kita sama. Iya, di sisi itu kita sama. Tapi ada perbedaan yang sangat jauh perbedaannya dengan umat manusia biasa. Pallawangenna iyaro perbedaanna antara langit dan bumi. Aga perbedaanna? Yuha ilayya. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuha, manusia yang selalu diberikan wahyu. Jadi, iyatu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam narekko mabbicara, yuha, atas bimbingan Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha." De' nangka nammette Nabitta, de' nangka nabbicara Nabitta berdasarkan hawa nafsunya. Naiyakia iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam mabbicara berdasarkan bimbinganna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Idi narekko mettekki berdasarkan hawa nafsu. Iyanaro biasa namaega sala-sala. Iyanatu tomatoatta romai riolo, ri wettunna de'pa gaga laleng pole ri Tonasaddua larai ri Biringkassi. Makkedai ro denre tomatoa riolotta, engka matu sewa wettuna ula lotong maka lampe pole ri Tonasaddua nalao ri Biringkassi. Ternyata makkokkoe engka tongeng ula lotong. Aga iyaro ula lotong? Jalanan yang panjang dari Tonasaddua ke Biringkassi. Itu berbicara melalui apa? Yuha, bimbingan pole ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Engka sewwa kiai, ri wettunna ijama iyaro denre tabo-tabo tahun sekitar tahun 70-an. Haji Muhammad Arsad B yang bupati ketika itu. Engka sewwa kiai ulama wali. Ipapole maneng iyaro denre ulamae, masengngi e temena. Untuk bendung iyaro denre patteppona iyaro aga senna tabo-tabo. Dari beberapa ulama yang didatangkan, ai, degaga naluluang maneng wae iyaro denre patteppona tabo-tabo. Naluluang maneng wae patteppona tabo-tabo. Tapi engka sewwa kiai monro ri seddie pulo. Pulo agaro nanroi? Pulo Sarappolompo. Pulo Sarappolompo. Iye, namanya Kiai Haji Muhammad Nur. Kiai Haji Muhammad Nur tegi magguru iyaro? Gurunya adalah Kiai Haji Ismail, tau Lempangeng. Anakna iyaro Kiai Haji Ismail asenna Kiai Ahmad Ismail. Tau Lempangeng, Pak. Bayangkan tau Segeri Mandalle iyaro. Ko iro magguru, iyaro mursyidna, iyaro murabbina. Mursyidna iyaro Kiai Haji Muhammad Nur, Kiai Haji Ismail. Ko iro magguru. Passabareng engka tau pole ri Sarappolompo, napodangi Pak Bupati Arsyad B makkeda, "E Puang, narekko elo'mi tangkalinga adakku, engka seddi koro tau masengngi to temena, tacoba-coba gare Puang. Berekko yaga melalui paddoangenna iyaro nawedding tattang iyahe patteppo'na iyahe we tabo-tabo." Ternyata alhamdulillah didatangkan beliau dalam keadaan sederhana sekali, Pak. Sederhana sekali. Naiyakia de' nengka natassala surubenna. Iyanaro perbedaanna panritae makkokkoe sibawa mariolo, beda ladde'i. Bedai. Iyaro mariolo kiaie makerre' mattu, makerre'. Magi na makerre'? Nasaba iyaro narekko lao mabbere jama wettu-wettu de' nengka natassala surubenna. Pada lebba'i gurutta almarhum Kiai Haji Abu Hasan. Taitani Kiai Haji Abu Hasan romai tempona tuo. Walaupun beliau itu selalu berada di warkop. Iye, kaluru'na Marlboro. Tapi beliau itu tidak pernah lepas. De' nengka naleppe surubenna. De' nengka naleppe surubenna, makerre' mattu rita. Nappai taunna ritangnga madeceng-deceng na makerre' rita, apalagi narekko siolonni. Makkulebbai narekko gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle makerre'. Nasaba magi? Surubenna. Iyaro surubengnge tania surubeng biasa. Iyanaro ri wettunna madang bainena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sitti Khadijah. Terri Sitti Khadijah dalam pangkuang anaknya Sitti Fatimah. "E Fatimah, engka perilaukku na sebelum nacabu'i nyawaku Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Aga parilaukku na? Engka sewwa parilaukku, matanekka sedding marillau ri abimmu, pangngulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aga e indokku?" Makkedai Sitti Khadijah, "Engkaro matu surubenna iyaro denre Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Narekko mateka na, iyaro matu tapakeang addokokka." Bayangkan iyaro. "Narekko mateka matu na, alakka iyaro surubenna iyaro babbamu. Nupake dokokka." Bayangkan iyaro, masselleng malebbi engka maneng hadere. Jadi tala pelihara iyatu surubetta, Pak. Aja tataro ri bolata. Aja tataro ri bolata. Engka tu seddi haji pole manorang ri bocco-boccoe. Namanya Haji Sirajuddin, tangngerra matu kapang, tapi de'na nakko mai monro. Riawani ri Berru monro. Uwangngerrang iyaro lapong tau narekko lao mabbere jama, de'to nengka natassala iyaro surubenna. Napake tungke wettu lao mabbere jama iyaro denre surubenna. Namakkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Nanigi-nigi tau pake iyahewe, idokorengngi ri wettunna mate iyahe surubekku, insya Allah harangi naanre apinna naraka." Harangi naanre apinna naraka. Iyanaritu naengka mappagguruangngi. Narekko engka tau mate, haji, pasilemme'i surubenna, pasilemme'i songko hajinna. Nasaba iyatu songko haji pole riase ri tana mapaccingnge, surubeng pole riase ri tana mapaccingnge, pakean ihram yang pernah dipakaikan pada saat ihram mengelilingi Baitullah, harangi nanre apinna ranaka, umma selleng malebbi engka maneng hadere. Mappaseng memanni narekko lisuki ri bolata cinampe makkeda, "E ana, engka tu pakeang ihramku, matu narekko mateka, baja sangadia narekko mateka, iya laloro dokorenga, insya Allah salamakki tu." Salamaki. Lanri makkuannanaro umma selleng malebbi engka maneng hadir. Al-bashar. Al-bashar butuh. Butuh. Butuh makan, butuh minum, butuh tidur. Tapi iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yuha ilayya, bukan manusia biasa, karena kalau ia bertindak, berbicara, engkai malaikat Jibrilu paggurui makkeda, "Eh Muhammad, ada lubang di depanmu yang sudah digali oleh Abu Jahal. Hati-hati ko Muhammad. Lessei." Iyanaro Abu Jahal, setiap Rasulullah menuju masjid, ayyaina ola Nabitta yahe. Lalu menggali lubang. Sarekkuammengngi Nabitta, insya Allah jatuh ke lubang tersebut. Tapi 2 meter sebelum sampai di lubang tersebut, turungi malaikat Jibril, "Eh Muhammad, engka tu kalebbong riolomu, salai tu kalebbongnge. Salai kalebbongnge." Nasalai Nabitta. Pabbajanna pura te mabbere jama subuh, loni Abu Jahil mitai, engkamiro kapang Muhammad riawaro, ri kalebbongnge, ternyata de igaga. Magi na de gaga? Ada petunjuk. Ada petunjuk. Ini yang kedua. Yang ketiga, insan. Iyana pembahasatta ya insan. Dalam Suratul Asr ayat 1, ayat 2 sampai 4, "Innal insana lafi khusr." "Innal insana lafi khusr." Bahwasanya manusia itu dalam keadaan merugi. Rugi maneng iyaro denre sininna rupa tauwe. Illa, engkami de'na rugi. Jadi sininna rupa tauwe makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah diponnus itu sudah rugi semua. Illa passangadi de'na rugi, amanu. Tau mateppe. Illalladzina amanu, tau mateppe. Tega riaseng amanu? Amanu, mappuasaki, amanu, massempajakki, amanu, mappasukki sekke, amanu, menrekki haji, amanu, menrekki umrah, amanu, silaturahim, amanu. Narekko amanu, berarti pengertiannya adalah sami'na wa ata'na. De'na gaga pakkutana iyatu. Narekko makkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Sallu alan nabi," massalawa manekko ri Nabitta, sami'na wa ata'na, siap komandan. Jaji narekko Prabowo terpilih, siap komandan. Harus siap, aja na maega pakkutana pada umma'na Nabitta Musa. Engka tau mate, anak-anak mate, iga ngari mpuno iyaro, iga mpuno iyaro tau matewe iyaro. Gangkanna engka petunjuk isuro sappa sapi, massappako sapi nakkutanasi makkeda sapi aga. Makkedai Nabitta Musa, sapi cella. Siaga umuru'na? Liwe egana pakkutanana. Jaji narekko isuroki mattarawe, makkeda maga siro naengka tarawe. Tarima saja, terima saja. Laoko mattarawe, siap. Laoko massempajang, siap. Laoko mappuasako, siap. Aja na makkutana makkeda maga siro naengka puasa. Aga mattoro guna-gunana puasae, ja'na ta makkutana. Laksanaka bawanni, nasaba de' tu nasuro bawakki Puang Allah Ta'ala laksanakan. De' nasuro bawakki. Pada to narekko engka guru, nasuro iyaro denre anak gurunna, makkeda jamai na najamai iyatu, insya Allah iyatu matu anak-anak yang berhasil. Tapi kalau ada anak-anak yang selalu membangkang sama gurunya, berdosa sama gurunya, ai, de' naulle mita deceng iyatu. Mita to madeceng na iya kia tacceddi-ceddi. Iye, de' naulle mita tajang-tajang pellemmi iyatu naita iyatu anak-anak makkong itu. Jaji narekko engka anak-anak liwe' patutoinna ri gurunna, ai, natetteng, natetteng, natiwi, natiwi, namaka umpe, Dari kantor ke kantor untuk mendaftar, de gaga elo tarimai. Magai, de gaga barakkai, madosa ri gurunna wettunna massikola. Madosai. Taitani umma selleng malebbi engka maneng hadere. Iyaro mai riolo tawe mappesantren. Mappesantren, mangaji tudang, massema. De magaga gelarna? Tidak ada gelar. De magaga yaseng profesor, doktor, de magaga yaseng SAG, de magaga yaseng MA. Tapi ternyata Kiai Haji Muhammad Nur yang dari Pulau aga sennaro Sarappolompo, de magaga gelarna yaro. Kiai Ismail, Kiai Ahmad Ismail, de gaga gelarna. Naiyakia umma selleng malebbi engka maneng hadere, nacau tau engkae gelarna. Magai mabbarakkai paddissengenna. Manengka mabbarakka paddissengenna, makkeda guruna, "Massero ko wae anu. Massero ko wae anu. Pennoi iyaro denre kollangnge, naengka napake silaonnu sibawammu majjenne narekko mattamai wettue." Sami'na wa ata'na, siap, Guru. Mabbarakka paddissengenna. Al-insan. Iyanaro insan kamil menuju manusia yang sempurna. Menurut Imam Nawawi Al-Bantani, Imam Nawawi Al-Bantani, seorang imam besar, ia lahir di tanah suci Mekah, yang sekaligus pernah menjadi Imam Haramain, Al-Imam Syekh Al-Imam Nawawi Al-Bantani. Iya, ada salah satu kitabnya. Asenna iyaro kitta'na Nasihul Ibad, kumpulan beberapa nasihat untuk hamba. Iya, Nasihul Ibad, kumpulan beberapa nasihat untuk hamba. Pernah ditanya beliau, "Wahai Syekh, sebenarnya yang mana itu yang dimaksud dengan insan kamil, manusia paripurna?" Makkedai Syekh Nawawi, kalau berdasarkan Al-Quran, dikaji itu Al-Quran untuk menuju insan kamil, kita ambil saja surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Aga oninna iyaro denre aya'e? Makkedai oninna, "Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna alladzina idza dzukirallah wajilat qulubuhum wa idza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladzina yuqimunas salata wa mimma razaqnahum yunfikun. Ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajat inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim." Surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4. Menuju insan kamil, makkedai Syekh Imam Nawawi Al-Bantani, syaratnya hanya lima. De' mana maega? Lima mi. Lima mi syaratna untuk menuju manusia paripurna. Narekko makkutanaki yang mana sebenarnya yang bisa dijadikan patokan manusia paripurna, ya Rasulullah. Yang mana kira-kira yang bisa dijadikan sebagai manusia paripurna? Sahabat Rasulullah. Yang mana kira-kira bisa dijadikan sebagai patokan bahwa ini insan kamil adalah tabi'it, tabi'it, tabi'in. Iyaro iyala bettuanna insan kamil sicoco'i bulunna natingkokona, Pak Haji. Makkulle baro. Sicoco'i bulunna natingkokona. Iyanaro na de' gaga, engka tomaro mai riolo pappolitik, na iya kaya politik dalam kebajikan. Bukan dalam politik dalam hal negatif. Tapi ia berpolitik untuk kemaslahatan. Syarat pertama makkeda Imam Nawawi, Iyanaritu, "Idza dzukirallah wajilat qulubuhum." Senantiasa mengingat Allah. Pekkogi carata maringerrang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyahewe riase mallua iyahe. Mallua iyahe lampue riase iyahe. Naiyakia iyahewe lampue de' taitai makkeda tegi monro istronna. Iyaro mai kipas angingnge maladde maccenne, maladde maccenne. Naiyakia iyaro denre anging napassu'e kipas angingnge, de' taitai naiyakia tarasakang. Jadi strum yang ada pada lampu tersebut, de' taitai naiyakia tarasakang. Yang kedua, kipas angin yang sementara berputar, mengeluarkan angin. Kita tidak pernah melihat bagaimana bentuk dan modelnya angin tersebut, naiyakia tarasakangi kecce'na. Makkulebba ro engkangenna Puang Allah Ta'ala, de' nangka naitai mata Puang Allah Ta'ala, naiyakia irasakani keberadaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dirasakan. Irasakang iyaro denre keberadaanna. Irasakangi keberadaanna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Lanri makkuannanaro mengingat kepada Allah, berzikir, mengingat Allah. Mengingat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, itu sumber ketajamannya cahaya itu bersumber dari hati. Jadi iyaro tajangnge napaturung Puang Allah Ta'ala, napaompo pole ri atitta. Ya, iyanaro namakkeda Abu Bakar, narekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam puadai iyatu jama-jamangnge, saya percaya. Itellani Abu Bakar As-Siddiq ri wettunna Isra dan Mi'raj Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 27 Rajab. Magai minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa summa ila Sidratihil Muntaha ila rafrafin. Mattarima sempajang lima wettu dalam waktu singkat, tidak cukup sehari semalam, bahkan tidak cukup setengah malam. Engka lisu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam riolona subue. Takkappo Nabitta riolona subue. Nah, Rasulullah memberitakan bahwa, "Wahai kaumku, tolong dikumpulkan semua sahabat-sahabat, saya akan memberitakan satu berita yang sangat istimewa." Na ri wettunna makkumpulu sininna sahabat-sahabatna Nabitta, napuadanni, napodanni makkeda, "Denre ri wennie, poleka bertamasya, poleka rekreasi." Tegaki pole rekreasi esi surona Puang Allah Ta'ala? Dari Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa summa ila Sidratihil Muntaha. Lisuka riolona subue. Na iyaro wettue tau mateppe'e ri Nabitta. Tau mateppe'e ri Nabitta mattamae selleng, de'epa namarilaleng teppe'na ri Puang Allah Ta'ala siba Nabitta, kembali menjadi murtad. Nasalai sellengnge, de' umateppe makkeda iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam polei mammiraja. Akhirnya kembali menjadi murtad. Tapi sisenna itanai pangulukkeng Abu Bakar, makkeda Abu Bakar, "Narekko Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam puada iyatu, mateppekka." Nasaba iyaro Nabitta sipongenna yaseng engka Muhammad, mappammula baiccu lettu makkokkoe, nasaba iyaro wettue Nabitta ipammiraja umurnya 53 tahun. 53 tahun Nabitta ipammiraja ri Nabitta. Sipungenna engka riaseng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sampai detik ini umurnya beliau 53 tahun. De' nangka witai mabbelle Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaro itellai Abu Bakar As-Siddiq. Aga bettuanna As-Siddiq? Mappattongeng. Mappattongeng. Jadi, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam umurnya ipallinrungi ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala 63 tahun. Jadi, Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam melaksanakan salat lima waktu hanya 10 tahun. Nasaba ipallalengi pada waktu umurnya 53 tahun, lele ri pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada umur 63 tahun, berarti beliau hanya melaksanakan salat sekitar kurang lebih 10 tahun. Magi na mappakkoro? Nabitta Nabitta ketajaman hatinya itu. Iyanaro namakkeda Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Fazkuruni," angngerangika, "azkurkum," pasti uangngerang toko. Ingat saya, pasti saya akan mengingat kamu. Makkolebbai narekko ana'na indo. Ana'na indo. Narekko ana'na indo, ana'na engka ri Papua, indo'na engka ko mai. Namalasa ana'na, sikontak batengi indo'e. Sikontak bateng. Engkai kontakna, "Hai, malasai anakku ya." Iyarega sebalikna. Indo malasa, anak majjama ri Freeport, namalasa indo'na ko mai ri Tana Segeri, engkai kontakna ri anakna. Makkolebbaro. Jaji narekko maladdekki maringngerrang lao ri tomatoatta, engka tu temmaka-makana. Engka temmaka-makana. Narekko engka tomatoa lele ri pammasena Puang Allah Ta'ala, indo iyarega na ambo, namalewe'i katulu-tului, malewe'i angngerrang, berarti engka tu temmaka-makana. Engka temmaka-makana. Apakah butuh doa? Iyarega butuh hal-hal yang lain. Iyanaro idi abiasangetta Ugi Mangkasae. Narekko elo'i mattama ramalangnge, penno iyaro mapaccing kuburu'e. Mapaccing kuburu'e. Iye. Massiara kuburu. Kemudian itiriki, ibolo-boloki wae kecce. Tujuan utamanya papparingngerang, papparingngerang iyaro. Makkeda, "Eh, tomatoakku, engkana massiaraiki, bolo-bolokiki wae kecce. Mammuare passabare wae kecce iya hewe namakecce-kecce to iyaro denre pakkinedditta ri lalenna kebburu'e." Pura iro ibacangi Fatihah. Iyanaro umma selleng malebbi engka maneng hadere, luar biasa iyaro denre tomatoatta dalam hal memasuki Ramadan atau meninggalkan Ramadan, masuro bacai. Ini adalah merupakan satu bid'ah yang tidak pernah dilakukan oleh Rasulullah, tapi tergolong bid'ah hasanah. Karena intinya adalah doa. Ritungke-tungke tu mateta engkai passadiangi kappara. Kappara, kappara. Iyaro kapparae engkana bale tununa, bale jennona, doa jennona, adanga dan lain-lain sebagainya. Ri wettunna tuo, napoji tu minung kopi. Engka to kopi maccoe. Tannia iyaro denre ise'na kapparae lettu ko ri nyawana tomatoae. Tania. Naiya makkebettuangi makkeda, iyae sikapparae, sikapparae iyahewe sewwa tawana indo iyare'ga ambo untu seddi paddoangang Fatihah. Jaji narekko malewai katutului indo ambo, malewai angngerang indo ambo, tabaca-bacangi paddoang. Tabaca-bacangi laloi paddoang. Makkuleba Puang Allah Ta'ala, "Faskuruni, e atakku, angngerrakka. Angngerrakka, askurkum." Narekko muangngerrakka, pasti uangngerrang tokko. Narekko jokkako, iya lari. Narekko larika, lebih makencang pa bateku lari. Ri wettunna maringngerang, fungsinya itu adalah hati. Iyanaro napasekki Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam makkeda, engka tu onronna tajengnge ri watakkalemu, ala fil jasadi mudghah. Engka tu ri watakkalemu sitekke dage. Naonroi iyaro denre tajang. Naonroi tajang iyaro denre sitekkewe iyaro. Iza salahat salahal jasadu kullu. Narekko iyaro daging sitekkewe, daging segumpal itu salah, salaha, makanja makessing. Makanja makessing. Pada toro denre Nabitta ri wettunna sipongenna tau de nangka namabbelle. Iyanaro namakkeda orang-orang bijak, mulutmu adalah harimaumu. Mulutmu adalah harimaumu. Matareng. Narekko napuada iyaro denre adae musti maddupai, magi namaddupa? Nasaba ri wettunna tuo jarang mabbelle, bahkan tidak pernah berbohong. Engka ri lalenna watakkaleta mudega. Sitekke daging, narekko iyaro denre madeceng sitekkewe iyaro, madeceng maneng. Iye, madeceng maneng. Salahal jasadu kulluh, madeceng maneng. Nasaba magi? Sumber daripada kejahatan itu bersumber dari hati. Sakit hati sebenarnya itu, Pak. Sakit hati. Kemudian makkeda Nabitta, "Wa iza fasadat fasadal jasadu kullu," narekko iyatu daging sitekkewe, daging segumpal itu rusak, maka fasadal jasadu kullu, maka semua yang ada di tubuh kita ini akan menjadi rusak. Itulah sehingga keluar beberapa statement, pernyataan yang mana selalu mempojokkan orang lain karena iyaro denre daging sitekkewe masolangi. Ala wahiyal qalbi. Itulah hati. Qalbi. Qalbon. Artinya qalbon itu adalah bolak-balik. Iya tommana madeceng, iya tommana maja. Iye, tidak berbilang menit, tidak berbilang jam, berbilang detik. Narekko eloi makanja, makanja iyatu, narekko eloi masolang, berbilang detik, masolang iyatu lapung ati. Ditanya Syekh Imam Nawawi, pekkogi iyaro denre nawedding makanja atie? Makanja atie. Wahai sang imam besar, saya mohon kepadamu tolong dibimbing saya bagaimana itu hati bisa menjadi bagus. Tidak galau, tidak bingung, tidak bimbang, tidak ragu. Jadi kalau ada anak muda yang putus cinta dengan pacarnya, pasti galau. Kenapa ia galau? Hatinya yang rusak. Orang yang suka melakukan fitnah terhadap orang lain, memfitnah orang lain. Kenapa bisa terjadi? Bukan sumbernya dari mana-mana, tapi sumbernya ko ri daging sitekkewe. Itu yang rusak. Apa obatnya? Makkedai Syekh Imam Nawawi Al-Bantani, seddimi bawang pabburana iyatu. Narekko nakennaki lasa ati, seddimi bawang pabburana. Aga pabburana, Puang? Makkedai, "Aksiru qiraatul Qur'an. Aksiru qiraatul Qur'an." Perbanyak membaca Al-Qur'an. Iyamiro bawang pabburana ro. Perbanyak membaca Al-Qur'an. Iyanaro umma selleng malebbi engka maneng hadere. Nari lalenna iya uleng Ramalangnge, kita sebenarnya itu dibimbing untuk membaca Al-Qur'an. Nasaba iya ulengnge syahrul Qur'an, iyaro Korangnge napaturung Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala pada bulan Ramadan, tanggal 17 Ramadan, napaturungi Korangnge Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyanatu namalemma ibaca Korangnge narekko Ramalangi. Makkutana tauwe, "E Ustaz, magaro namaka watang ilassanakan iyaro denre mabbaca Korangnge narekko tania Ramalang? Maka watang iyaro denre ilaksanakan puasa sunnah e narekko tania Ramalang? Mawatang ilaksanakan iyanaritu puasa sunnah e narekko tania Ramalang, nasaba de'na masahoro ilaksanakan." Iye, de'na masahoro bettuanna, tacceddi-ceddimi iyaro denre laksanakan, maegangngi de'na mappuasa daripada mappuasae. Iyanaro namawatang, magai maddumpu iyaro denre satewe he, mattunu sate tauwe he. Mabbauni cotoe, mabbauni konroe. Naki mappuasa sunna iya hewe. Nakira-kira narekko mabbauni satewe, mabbauni cotoe, mabbauni konroe, koni monro awatangenna ilaksanakan yasengnge puasa sunnah. Kero monro ilaksanakan yasengnge puasa. Makkotoparo Korangnge. Coba gare narekko engka tau mate. Gello'na tu diangkalinga tu mabbaca Korang. Bersemangat tu mabbaca Korang. Nomoro seddi na bersemangat mabbaca Korang, nasaba maegaki mangaji, yang kedua engka ise ampolo'na. Iyanatu na bersemangat. Jaji mumaraga tu belana to matewe, isempori to lao ri aro. Mulempo aga, degaga yaseng lempo, degaga yaseng Bosi aga degaga. Iye. Iyola maneng, iyola maneng. Magai? Nasaba bersemangakki iyaro denre, nasaba maegaki makkasama-sama mangaji. Yang kedua, iyanaritu engka pattampa oto lisu. Ko le'ba ro. Kemudian umma selleng malebbi engka maneng hadere. Mabbaca Al-Quran, iyanaro mabbaca Al-Quran. Membaca Al-Quran itu sebenarnya menurut keterangan dari ulama-ulama fikih, itu de'pa gaga masalah. Engka to tau targetnya harus tamat 30 juz. Na target 30 juz. Ada orang yang menargetkan tamat satu Ramadan bisa dua kali, bisa tiga kali, bisa empat kali. Bagus itu, bagus. Targetkan satu juz satu hari boleh, dua juz satu hari boleh. Kalau Imam Syafi'i itu satu hari dia mampu menamatkan sampai tujuh kali. Imam Syafi'i, Imam Syafi'i, apala. Jadi bangsata iya tana Imam Syafi'i, ai makkoro biasa makkeda nakko engka si wettu mangaji, mangaji siki, narekko de gaga wettu de si. Itu saja, Pak. Jadi kita ini mengikut dengan ulama-ulama yang lalu harus ada target, ya boleh, silahkan ada target. Tapi engka to tau de magaga targetna. De magaga targetna. Bettuanna, narekko engka wettunna mangaji, namanfaatkan iyaro denre mangaji. Nari wettunna de'pa naoloi iyaro, de'pa nabacai Korangnge, iyanaro denre. Iyanaro denre. Makkedae, wakkatta baca iyahe Korangnge, e Puang, tapantajiang laloa kasi pabbura ati ri tujunna atikku, nasaba malasa iya atikku. Bacani Korangnge, mantaji pabbura iyatu. Mantaji pabburai. Makko lebba iyaro denre, narekko engka tau malasa tekanan darah tinggi iyare'ga golla, kemudian diperhadapkan dengan makanan yang berlemak, narekko raguki, aja lalo tanre, Pak. Narekko raguki, aja lalo tanre. Mantaji lasa tongeng iyatu, mantaji lasai. Tapi narekko de taragu, tala pabburai, insya Allah mu matanre tekanatta, matanre gollata, makanan yang diperhadapkan adalah makanan yang berlemak, akan tetapi haqqul yakin, makkeda iyahewe anre napassadiangekka tuan rumae, napabbarakkai Puang Allah Ta'ala, mantaji pabburai ri sininna lasaku, insya Allah mantaji pabburai iyatu. Mantaji pabburai. Lanri makkuannanaro umma selleng malebbi engka maneng hadere, iyaro denre pabburana membaca Al-Quran, punya target silahkan, tidak ada target silahkan, membaca Al-Quran ala kadarnya silahkan, tapi yang paling bagus adalah kalau memiliki target. Puppui ramalangnge, temmettoi Korangnge umma selleng malebbie engkai maneng hadere. Kemudian selanjutnya, itanai Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Syekh Imamul Ghazali, kira-kira agaro pabburana atie? Pabburana atie. Nasaba nakennaka iyahewe lasa ati. Imamul Ghazali de'na pada jawabanna Syekh Imam An-Nawawi Al-Bantani. Makkedawi bawang Imam Al-Ghazali, makkeda narekko nakennaki lasa ati, naluru elo talla tau aga senna, taburai atu atitta malasae, cukup satu kalimat. Cukup satu kalimat. Kalimat aga iyaro? Makkedai Al-Imamul Ghazali, iyanaro pakkuling-kuling, "La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah." Tapada tu maddate. Iya. Jadi iyaro kalimat la ilaha illallah sebenarnya iyahewe pabbura ati, termasuk tarikatul jannah, jalan menuju surga. Iyanaro narekko mattarekai tauwe, maega tareka. Tareka Nakasabandia, tareka Nahdiyah, tarekatul Muhammadiyah. Sebenarnya idi maneng iyahewe harus punya murabbi yarega mursyid. Parellu engka gurutta. Ibadah haji, ibadah haji, jamaah, calon jamaah haji yang akan menunaikan umrah atau haji fardu, itu butuh pembimbing. Butuh pembimbing, Pak. Jadi idi yahe narekko de' gaga katenniki sewwa guru, iyanaro biasa namasekka lesse sala. Lesse salai narekko de' namadeceng anre gurunna. Iga anre gurummu iko? Iyaro anre gurue sampai silsilahnya kepada sahabat, tabi'it tabi'in, sampai kepada sahabat Rasulullah dan Rasulullah. Iya. Iyanaro naengka mursyid, engka riaseng murabbi, pembimbing. Nabimbingki iyaro denre ri lalenna tarikatul jannah, jalan untuk menuju surga. Mattarekai tauwe. Jadi narekko engka tau magguru ipatettongi massempajang, tareka asenna. Tareka. Ipaggurui ri tujunna sikkiri'na lilae, ri tujunna sikkiri'na atie, ri tujunna sikkiri'na rahasiae, itu namanya tarika. Mattarekai. Nah, iyanaro namaega lari, lari lo tegai? Lari lao ri keturunan Rasulullah yang memiliki sedara Rasulullah, iyanaritu Syekh atau Sayyid. Pada-padanna maega lari lao ri kalukue, maega lao ri Segeri yahewe, Syekh, Syekh. Ya, Syekh. Syekh Mukhtar, Syekh Mukhtar. Ya, termasuk almarhum Puang Haji Uce. Pura iya wita iyaro denre daftarna Puang Haji Uce. Luar biasa iyaro denre. Yuki nomoro'na, mappammula nomor sekian sampai sekian, namanya, kemudian alamatnya, luar biasa. Magguru koro, magguru. Iyanaro parellunna riasengnge mattareka, engka sewwa katenniki. Pada lebbai narekko elokki siruntu Pak Bupati, nakkatenniki sewwa tau sahaba'na iyaro denre bupati, malemma tu mattama. Malemma mattama. Narekko de gaga missekki koro, tengngajudanna detto naissekki, tessahaba'na Pak Bupati detto naissekki, naelokki siruntu Pak Bupati, ai mawatang. Mawatang yewa siruntu Pak Bupati, narekko de nayewai massahaba, massilaong iyaro denre sahaba'na Pak Bupati. Narekko taewe massahaba, sahaba'na Pak Bupati, malemma mattama siruntu Pak Bupati. Makkulebbani iyahewe, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, yang kedua, untuk syarat menjadi insan kamil, iyanaritu maddeppekki ri panritae, ritu panritae. Maddeppekki, mantaji pattettennaki tu panritae. Iye, maga nasaba iyaro tu panritae, al ulama warasatul anbiya. Iyatu panritae, iyanaritu warisi'na ipangngulukkeng Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, na iyaro tu panritae maddupa-rupa to. Ada ulama modern, ada ulama salafi. Ulama salaf, ulama khalaf, ulama modern. Iyaro siangnge ulama khalaf, iyanaro de nangka natassala surubenna. Tulu tassioi riase iyahe surubenna ko ri ulunna. Ya. Tapi saat sekarang ini itu bergeser itu keadaan dan kondisi, sudah bergeser. Magi na bergeser, orang banyak belajar melalui YouTube. Orang banyak belajar melalui YouTube. Saya pernah menyimak beberapa pengajian yang disampaikan, salah satu pengajian yang di masjid kita ini. Salah satu pembawa pengajian di masjid ini yang arahnya adalah tasawuf. Kalau hanya buku yang dibeli, iye, nariwettunna yelli iyaro bobboe, supaya bagaimana? Supaya caranya bisa lebih mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu sangat sulit, Pak, terwujud itu kalau tidak ada murabbi, tidak dibimbing. Tidak dibimbing. Artinya, seorang yang menciptakan atau mengarang satu kitab, melalui kita memiliki kitab tersebut, maka kalau ada hal-hal yang sangat ganjil atau ada hal-hal yang perlu dipertanyakan, silakan murabbi atau mursyid kepada beliau untuk mendapatkan penjelasan. Iyanaro narekko magguruki melalui YouTube, Karena YouTube sekarang sudah muncul berbagai macam paham, muncul berbagai macam ulama. Ulama seddie mette makkeda iyaro puasae mappakkoe hewe sara'na. Sara'na puasae lima, sara'na puasae eppa, sara'na puasae enneng, maddupa-rupang. Itu bingung kita, bingung. Yang mana sebenarnya yang benar? Apakah lima sara'na, sara' wajibna puasae? Apakah eppa sara' wajibna puasae? Iyare'ga na tellu sara' wajibna puasae? Bingung. Maka kita ini butuh yang namanya pendamping. Jangan terjadi makkeda Nabitta, "Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulamai," engka matu sewwa wettu iyaro ummakku makkalari-laringngi nawelai tu panritae. Makkalari-laringngi nawelai panritae. Taitani makkokkoe umma selleng malebbi engka maneng hadere. Iyaro mai gurutta. Narekko nabicarakki iyaro tomatoatta, engkai takkappo ko mai ri Segeri, Abdul Malik Pampanua, luar biasa egana tau jempu iyaro beliau. Iye, karena ulama besar. Bahkan sampai beliau istirahat ri bolana Haji Tali bokkoro Arai Tanjongnge almarhum, masekkang naseng narapikki tette 2, tette 3 ri wennie de'na tamatinro. Sipasilolongeng iyaro denre gurutta Abdul Malik Pampanua. Itu berarti mendekatkan kita kepada ulama-ulama iyare'ga panrita. Paling tidak umma selleng malebbi engka maneng hadere, nakennaki ceddi angin-angin spoi yang keluar dari ulama tersebut. Itu yang kedua, umma selleng malebbi engka maneng hadere. Kemudian yang terakhir, mattamani wettu duhae. Yang terakhir, saya tidak bahas semua. Yang terakhir menuju insan kamil, makkedai akorangnge, "Fatawakkal alallah." Fatawakkal alallah. Perbanyak bertawakal kepada Allah. Tegari aseng bertawakal, menyerahkan diri. Menyerahkan diri. Umpamanya, contoh uwalakki, engka sahaba'na Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ri wettunna narapi wettunna mabbere jama, mabbere jama aga, mabbere jama assara'i. Kemudian tiwi'i sikajung nyarang. Nataro nyaranna saliweng, nataro bawammi nyaranna. Nataro nyaranna, naserakkan makkeda bertawakal kepada Allah, nappa mattama mabbere jama. Sisenna selesai bere jama, lennye nyarangnge. Lennye nyarangnge saliweng. Malapori Nabitta, "Surona Puang Allah Ta'ala. Iyahe denre ri wettukku elo lao ri masigi mabbere jama assara, manyarakka, makkinyarakka, na ri wettukku elo mattama ri masigi utaroi, karena saya sudah bertawakal kepada Allah, engkami Puang Allah Ta'ala jagai." Nappa mattamaka ri masigi, sisenna pura bere jama ilaksanakan, lennye nyarangnge saliweng. Pekkogi surona Puang Allah Ta'ala. Naseng, "Musio muga iyaro nyarannu ri wettunna elo mattama ri masigi?" Makkeda sahabat, "De usio." Naseng, "Oh, tania tawakkal iyatu asenna. Iyasengnge tawakkal ipassukkui sara'na. Aga sara'na? Tiwikko nyarang. Makkinyarakko lao ri masigi, na ri wettunnu elo mattama ri masigi, sioi madeceng-deceng iyaro denre nyarangnge nappako mattama. Tawakkala'no ri Puang Allah Ta'ala. Insya Allah de'na lennye iyatu, nasaba magi musioi. Musioi." Makko lebbaro umma selleng malebbi engka maneng hadere, contoh yallangi riasengnge tawakkal. Laoki ri masigi e. Iyaro sandaletta, tapatala-talami sandaletta saliweng. Sisetta massu. Ai, lennyei sandala'e. Magiro ai, de' nacoco ya Puang Allah Ta'ala, napura, nasaba purani tawakkal, tania tawakkal iyaro. Yasengnge tawakkal, yasengnge tawakkal, ipassukkui sara'na, aga sara'na, engka attaro sandal nataroakki panitiata. Engka attaro sandal napasediakki panitiata. Narekko eloki mattama ri masigi e, tataroi madeceng-deceng yatu denre sandala'e, ri attaro sandala'e. Nappaki tawakkal, insya Allah de' nalennye yatu, magai, nasaba engkai ri onronna sandala'e. Narekko lennyei berarti engka hikmah yang lain yang akan diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro yasengnge tawakkal. Contoh yang lain, umma selleng malebbi e engkae maneng hadere. Nasoro lepa-lepami anakna lao mappesantreng. Nappa de nangka nacellengi, tawakkal ilallah. Allah Ta'ala misseng iyaro denre anakku. Nasoro lepa-lepami, de nangka nacellengi, de to nangka nakiringang iyaro denre balanca anakna. Ini yang begini bukan tawakal. Iyasengnge tawakal, isorongi anak-anak e mattama ri pesantrengnge. Mangapaki cellengi, sediakan uang belanja, insya Allah berhasil itu anak magai. Iyana iyaseng tawakal. Begitu umma selleng malebbi engka maneng hadere. Jadi saya kira sampai di sini dulu kita punya pembahasan mengenai insan kamil. Sebenarnya masih ada sambungan daripada surah Al-Anfal ayat 2 sampai 4 ini kita bahas. Nah, iyakiya kita dibatasi dengan waktu karena hari ini kita bergantor. Insya Allah kita akan masuk pada pukul 8.00. Jadi umma selleng malebbi engka maneng hadere, melalui kesempatan yang sangat berbahagia ini, addampengenga kasi maraja, narekko engka werekkadaku tallimbang, yarega namakurang, idi mani kurangi narekko tallimbangi, sibawa idi mani passukku narekko kurangi. Nasaba magai, al insanu mahallul khata'i wan nisyan. Saya ini adalah manusia biasa yang tidak luput dari salah dan lupa. Nah, oleh karena itu perbanyak berdoa, mammuare nakurangi ero denre Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala takkalupata. Saya akhiri dengan ucapan, billahi taufik wa da'watu wal irsyad. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.